Холобура, бу көрөрбүт курдук өрүспүт Даркылаах аннынан ып-ыраас сытар. Урукку дьылларга эбитэ буоллар, урукку нуорманан билигин манна биһи хойуутук устар мууһу көрүөхтээх этибит. Быйыл эбэбит сууккаҕа 200-тан тахса километры уһунна, бу хаһан да буолбатах көстүү. Быйыл Дьокуускай олохтоохторо муус барыытын көрбөтүлэр, манна тиийэн кэлиэр диэри ууллан бытархай көмөлөр эрэ аастылар. Үс сиринэн хайдыбыт муус бэҕэһээ Силбэстэ итиэннэ номнуо Кэбээйи улууһугар тиийдэ. Онон Саха сирин киин өттүгэр өрүс ырааһырда диэн сыаналыыллар. Лена өрүскэ муус барыыта үөһээ кытыыта Хаҥалас оройуонун Иһит нэһилиэгэр тиийдэ, аллара кытыыта Кэбээйи оройуонун Сангаар нэһилиэгин аннынан устар. Алдан уонна Бүлүү өрүстэр Лена өрүскэ таҕыстылар. Халыма өрүскэ бүгүн күнээххэ муус барыыта үөһээ кытыыта Зырянкаҕа тиийдэ. Муус ортотук устар, уу таһыма намыһах. Быйыл Өлүөнэ үгүс өттүгэр туран эрэ уулунна. Бу муус устар ый олус сылааһа дьайбыт буолуон сөп диэн специалистар этэллэр. Эрдэ кыра үрэхтэр холобура Буотама өрүһү хамнаппыта диэн хаһан да биллибэтэх дьыала. Кэнники 15 сыл тэҥнэ көрдөххө итинник ылуох этэ. Кыра даҕаны үрэхтэр холобура ити Ленаҕа Буотама таһаарда, Өлүөхүмэ таһаарда. Кинилэр эрдэ тахханнар ити үс сылынан хайдан Лена түргэматык туоха туохтаабакка баран хаалла. Ленскэй муоһулланы бу кэлэн саҥардыы аһаатыы дьэ холобура эптэ. Дигинэ туох атын эбит олордор билигин хаҥардыы лилле дохуоттаан манна тэһин уу таһыма быдан үрдүк буолуохтаата. Быйыл сүрүн эбэ Өлүөнэ чуумпутук барбыт эбит буоллаҕына, Халыма өрүс таһыма тахсан билигин Зырянка аэропордун үлэтэ тохтоон турар. Оттон Таатта үрэх этэҥҥэ ыраастанан баран ардах уутуттан, хаатыттан тахсан республика таһымнаах суолу суурайда. Билигин сырыы суох улуус киинин кытта. Ити уоланньанан үс нэһилиэк хаайтарда. Чычымах, Харбалаах, Чымнаайы. Ити ааспыт нэдиэлэҕэ күүстээх ардахтар кэллэриттэн элбэх уу киирэн уонна үрэхтэр уулара тэҥинэн киллэрэн суолу быһа охсон истэ. Өлүөнэ быйыл уутун таһыма намыһах буолан оттуур ходуһалары сайҕаабата, оннооҕор Дьокуускай аннынан күөх хонууга уу тахсыбата. Онон үүнүү мөлтөх буолар кутталлаах. Билигин хаһаайыстыбалаахтар хара ууну күүтэллэр. Мария Дмитриева, Роберт Набиев, Вести.